Thaij seb. Hello los nkauj. Neb kawm ntawv xyoo dab tsi os los? Kawm ntawv xyoo dab tsi? Kawm ntawv xyoo dab tsi os? Tsis kawm los ua lwm os? Ua dab tsi os? Ua lwm os? Hnub no nej twb tham hauj lwm los? Tej cov mus no cov ua lwm ua ke los? Cov txiv neej ne? Lawv kawm ntawv los? Los. Nej ua lwm ze ntawd thiab los? Nej cov hluas nkauj no xeem Hmoob tsis Hmoob tsis? Peb tug Hmoob Vaj. Hmoob Xyooj los? Yog tid li. Hmoob tsi? Hmoob tsi? Hmoob Vaj thiab. Yog tsib leeg poj niam yog? Plaub leeg xwb los? Nej puas ua hauj lwm ua ke tag nrho? Zoo mas so, lawv muaj chaw so rau so tom hoob, hoob thiav los? Os, hoob thiav es nej so puas kim tias lawv them nej los nej them neb na? Them neb xwb. Ib hlis li cas? Plaub xees, nej plaub leeg ua ke? Ob leeg ua ke. Twb tuaj hauj lwm tau ntev no na? Koj qhov tuaj nrhiav ob no xwb. Maj mam nrhiav mas hauj lwm muaj ntau kawg thiab tab sis mas nrhiav tias qhov deb zog xwb. Tab sis mas ntawm hoo nkas ntawd twb muaj lub hoo nkas thiab, sub ne koj tsis mus nug ntawm hoo nkas ntawd na? Nkas dab tsi? Kuv tsis nco qab npe tab sis nyob pem ntej yog pem, pem ntej pem ntawm lawv lub xum Unitel cov ntu kev na, muaj txoj kev xuaj no tos na. Ua thaum kuv muaj niag phooj ywg lawv ua lwm tod, kuv xa nws mus rau tod na. Es koj cov phooj ywg ne, lawv puas li ua, tseem tsis tau ua yam koj na? Koj tsis paub ob tug? Nej tsis yog nyob ua ke koj tsis paub los? Ntawm neb ua ke. Es tuaj dab tsi ne, tus coj nej tuaj no na? Cov aib tod yog Hmoob si los yog Nplog na? Hmoob los? Ntshe xoo luag khwv Hmoob luag khwv Nplog thiab, tiam sis laib lawm. Kuv tawm lawm. Tab sis nej cov hluas nraug los? Kuv npawb, kuv hluas nkauj yog npawb ko taw ib teg. Ua dej no ne, cov tsis yog dej. Dej kiam na, dej kiag no ho koj ntsia zoo koj pom dej. Dej, dej nag xeem dab tsi os? Kuv thaij duab xwb. Koj xeem Vaj tsi no, xeem Vaj los? Tus no xaus tag tom ntej, tej tuaj kev tuaj los? Koj hais los peb peb leeg hais puas tswj. 9225601. 596001. 622596001. Npawg Vaj Ej los. 622596001. 622596001.